pipon ma liputakte pinangan anjir kiding pen di tum la inam kirai kom mate forest department along ili tum isi hini rat aphan kehan pi ka jesong pi kaninji pi pon do je illegal appointment aputha lasi ang bongolong labang su illegal appointment aputha li tum pulor pinangan rat atum rapen hala aronre akagos kilong preben kajuklem movie dat atum pinangan aning kibi aning kicipathe lason dulu lasi nong labang so nilitum ningi bom mo una hot bara tum han kisong pi bom una hot la kuson thot ahot si non sai kamalong je sai phu kadure pena jok forest along penalam ki ke klan pena jok pinangan nilitum ka bian bom long suluk sudah katumon tak ijam boglo pipon mar putang de je nilitum ta pinangan pen mat halo ahok Karbi Longri kirai kom a department Karbi Longri along met thang khay Longri ka chirai kom a department ke foresta isilo department lo lagi Karbi Long khan kirai kom a department lo lagi department yung kali lasi Karbi Long along le helang laten thengpi thengrang ili tum long ada ador kethe apor mukar yang long topik lasi khay long ri ki pivir ke ini tum apran ta puno revenue department lapen forest department hello ili tum kar yang long long le hilang ta ki pavir ve kechirai komji atuma department ki apran ta lason thot si pinangan atum mabangke labang sumat halo nili tumpang karni ponthap ba ke patam pa ponthap pude rota kita menili tum bihe kap kita menili tum pinangan cingwai cingsai si labang suasai kan tum deng dulu laposi pinya ni kita me hope dalam ke lahabo ke jeni tum illegal appointment po aputha piposi je forest department long ke ili tum border langdam lutang te forest asai kamatum halada asai phu amasi citang ke office ini pada gamham pen ki claim abang format sia bi ada kosong sili tumente idum di forest lasi labang so putha ni dum pulo ke cengben tame aron repen illegal appointment putha council tumta lamthe chipilo ke cengben ta ja aron repen yong si komani abang phu komani officer komania karbi komania parok thedung atum kachirap dopok liputan te council authority atum aphan nang tum prajin pen nang tum tokjir di tum phanang pachini non nang than mek non ni tum pader di pin pen action matalang tum ke inside on thipoku rat aphan alam chabu lasi ni tum ning thelo labang solang likani ge tempe dia council pen authority person atum labang sorat aphan ni bethe pe jong tum ning thepi la pen tum ning ting sambu alang li rat aphan lamchak kipi la ke mesen lo la pen ki joy ki takali labang so sai kamalang li kideng ponang jita etani tum ning thelo alang li japong do alang li claim ponji pu bitu ning ke theklong lasi labang so ateng pen pulutan te non ta medi tum labang so pena joksi keceng ke ile tum thengpi kan humpulo mukrolong ghotona keceng ke thengpi kan humpulo hadak sai kama tum sai ko tum ka dure pena jok api thu bangge thengpi kan hutum pen itum border nang le ro longle phela adin nang le ro lahero don atum nang tum atha pini ni tum kange da ni tum pinang anadin jojo humri lo border an humri lo nasi pini meghalaya pen karbia angloma border to dai sukali pu nili ke sibsagar pen border lasong silitum da khuti lahorian ke nagaland border la pen bor lang phero dang ke la ke ilitum lamding anak ahoy no las ahoy tinalong aghotona dorek dopik ta ahok pelo ilitum isona bangke
forest a department apan kalbiang long atum kalbiang long ara atum ciki nei pen isi bang churu nei thengpi thengprang nang kivir pen joksi long le phelang ta ili tum hai ki thia ja kong kilo forest atum jong si avitan pusang te komen tu ne pen sili tum kalbiang long along le bangke nang ching hip tang lo non ta mena bang su kang hu kang hi kirai dun hip puna jak ko ma beden alang tum sai thu ka du repen joksi pini la sola kona nang ke klang lo Nagaland border dami dadang no ni me hekro ini tu